ntuno ana konyori ndagira negasi obwesi bin negasi abana esukuru abana abaseriri paka igonsi nyire ngai bozyo ante ngai njebona igonde no buwa bogima bwana timanyitie se baberete mbwa to buwa bakabisa bunande tari torongora torote yo bunande goncha ndigete abana bane abacha ndigete timanye tinga na kia serikali era ngonya singe njonche ncha ndigete timbwa tibosi nande timbwa timaya Lubate ngira kajiko biko badigereria ayige sakande kingo nje gonsi nyire na kingo menye nkeye baito gaki na sinyiru na kingo menya kurumu gako na asirete igomenya to bugima borubu nje bono bugima bwa tantaniri na sinyiru na kingo menya na bana bana baito gaki na kingo menye nseje moroja aba minto gaki mutako mbwatisi mbwatisi gaki aba minto ngonya baito aba minto ngonya gaki na chanda kire baito Nturo chese itondo gurari eba ntware gocha komenya busaigo ngatu amenyire ko monto roche myake yonsi pino menyo bo monto bori utakoreti ko monto busaigo myake yonsi pia chira 54 Mwancho muligererio Gusii Voice aiga sindende se kenyoroge kubombere bombere ke gotoka imeye ward ya Magwagwa ward ni gotoka imeye constituency ya North Mugrango imeye county ya Nyamira omuchiyo ya sinde gaiga mwancho muligererio sikuligererio bole mugande no bole mabone sana ga asai ga bunanda bole mabone kweli umuburo kanalema ole nebirero muzibati oiga gote anga aseri ko ruboye no mo MCA o Magwagwa ward Ewan Kinara imaete na tebiri kuno mongino iganga umu MCA o Magwagwa ward nero kumuminyo kiba komoseri kurwa senka yae isomuga ko yasira tamete na moremba saiga nkiba kubuna ngobore mamenyete mboli buae umongino yate ngere no abekirega no anyometuga no muga koe miaka kuru 2000 mpaka bono obole mobege gotebekananga isebiara oyore father in law nero bugurite but ekrabugura era no abatigita ka mumuroe wono mumuroe kire osirire otigire muburaka oimukae na bana bae omo MCA ngo mumnyokia kale osialire bintu pake asidingo data osialire paka se nyumba pake biboka moitete abaruanete pake se bono igamba metia ebakaira ine ase Magwagwa moino no bamenyete ngweresa balese bamenyete nkieko parueta senke bakara ali Magwagwa aiga sinde mwe MCA na areli nyombe eli ralia eli no mwe MCA no momo ngino yo eye ga distance kurwali na saiga tigansororo omongino yatwerese kibakubuna no mwe MCA ngieko kuru mwe MCA ko moseli kurwa saiga ngakyo boli moboiga history boli mobonererie iga nabo igomate mangana iga abeire gusi okonyoro mubura kako unererwo bolimo usamangana buna iga na tute komanya nabo igo ntoli gukora story iga igoka ngokora ndi no muswati oiga IRS side ya story nabo igo nkoligindo mo MCA asenchere ndonsi akubura arosawa but nere kumoriginde nere a reply ekiamanyete igoro yo mochi oiga tigatosoma iga to igo mugano oiga nchinkuru Magnite eiga Gusii Voice mwancho muririe nkayo mongino inero ino chibune bibuli bibekire gesieri aseri kurwa somo chioyo was chinoje buna bwa medro bunyasi ene nkomo buro ko iga menyete bono iga tayoro ekibako buna garo kinche tina kemanya gwikira bono iga ngoso ande ga tuikaransa twerese bali nero ndetire anda ko resanga none bintu mbiri bagasiareta mabati paka buna balire tenjere nge iga au bora nyara go tire go sene bintu bagasiareta chia sidia goteba tiatosago chia to mochino royo no baliga familia yaro nali bachire gana barabu na bwabwe buna bachira gugo elitomanye kigendete biamole karibu sana ndero kwa soire na enkai soira iga twa kumitu asoire nyumba bagani obo tena gorutu agaute tuga kuroma kamwa rabeta mbore kunore ngoroje kuruma mochigo salire igonyo mabati atarenge haya bintu basi yale ni ashidi ntoko biko bia
Mancho murigererio Gusii Voice nabo iga karo twikira senke iga yo mongino iga umuburaka uyu turangiri gocha saiga asenge njakurwanirwa no mu MCA we area ya Magwagwa no turega iga ne nyumba ye mu MCA buna nabarukiru introduction teriale na saiga ne jijirani mongino iga aserti kurwa senke iga kulingana na maire sae no mu MCA oyo iga mochio tanya gocha buna mwaro ri nyumba ya saiga koroka na manyasi chi wiki ibere imbura nande ngutwira manyasi na bakomera igose eke wikibere mochio mwanyorora mongno iga kweresanga oberiga kumenyera obuobo bonene paka boigo ororire ngaira ne familia yenga barakwe tiga baruga iga at least barasuka guchiarake no tonere ge tigare so mubwae bwenke yenga kiachita iga ngakiboli mu story yenga kiere na boigo ngaki aberiga ko korerwa amangana mange to a point one gas taya saiga tengruko magnite yori ba ye mwana samalita na kegruko samalita nguru kuline tubesuri mogaka nesirinet tore sango mugano yugo bwenkeiga ndi wachita nje na nyomete mwaka 2000 mwaka 2003 ngagacha na menyire gocha na nyorira abana bane no na nyoreira bono yamanyirwe kana nyorire ngubututukanu bongare goitu no mwe MCA goseri ngubure mubumburi bwana igonde trespass no bure mubunta tabia rugurite agango bure mubwane bono no menyeta iga no soboi mugako no sobo mugako na singenjo tabia ra igagurite mugondo agatira bangina baye babere bono makubiara akangu bure mubwane rinde ngabubwenete kundinga na bubu menyeta na ongo seri gukuru kuru mwaka 2000 mpaka bono 2025 miaka 25 no kwa menyira saa no menyeta na kwenda ndi no mwaka undi asiri mwaka na asirite 2018 iga asirite achari basirite no mumuru mwabo bono bakaini wenseme ya mo bae niribu na bantu benko bajagete ikagara igwike busi bakaini nga ense bakaini gwa samu na iga baeniri ase buri mubwe bwa tata byara buri abatirite buri mubwe sokoro araria Magwagwa town Magwagwa town go mwaka ugo niganya to mubasiko no bwepara mwaka 2018 ekera siro mwaka yo agakorora matanga ali Magwagwa abantu basahe bachita matanga mbachita matanga twamenyira tutabwate manganandi na batoigwanaine na ne kura tu amiganete kumubekera tukamubekere kura egera cha tokonye kumba komokonya kwaje na guko bono njondo cha mburukaniri wa pakaonseli kuru enkayanari chinyomba cyane buna chisaregete njenande nimbwata abana bagosoma bana boni sukuru ne gasi obagoseli we sukuru fees na no jokore ta abana no arabosa njiwe nchandegete timbwati tindo chibosi na maye aino mugako go mwamenyerega yemma tukamanga nyamataraje gosira mwatwale tumochando ndwensi goro yobole muboiga isa kwanya matuko chabaka wikire miake ya nana korora kende no nkonya ko no eruma singo bole mubunko rwande rubole no muntu ya omo MCO iga nomo manyete mo MCA iga kurukwa peri mukaye musi totibya ngone mechando yawo ngaya chaterete 2023 nali atomete mukamuru mwabo agachaga nsabike bande kiane amarieta ne yeke bande ne dad certificate yo mugakone ngangondi kako ndo bubura kanyamira ali agete simikuru nyamira pasinga mwa marieta ne ngakura matuka atatu ifaili karunyamira ngande trespass ndageire kotini na inje koruna na amenyira igomanye to buri mubuna bwo bwane geko garu mugakone no anyometa kambika korunde nyaruka bakauroche na nyorira abana na akorire nje timanye tiande ngano bwane ya okay kwarangiri kunyamira ngwachiete nyamira ina chiete ngikigwate betigo bono ekero na chiete nyamira mwa musiyo yo bono eremere moyaye ne yo kumura chibesa kumurira abantu chibesa pasi oyo to murango maega kolega si tabwenereti nche bono na chirire ndekino batebire nga onye gogo chigo giapiri na bogo giapiri na apiririe kine kinango tinikere pasi kine kere ko tini ntoragenda kuraga kugambirana ochiro to chwatire ne nyaruka yane paka chinyimbo chiabuniki se kinanki mogo somero mastaka amastaka bono no embara bumba maitingo buri mubono mburamba maitingo buri mubono bwite gento gitaracha no namba singenjo gasabete bintu bya nakamnyo kera karente namba bwango 2023 gera na batere title deed ya sa na renta te ri buna aminyande terete file okora na ria minyo getegere korente namba
igo ino mubwa title deed ntubwati yaya amariko tubwata amapata naro yokoro kingo buri mumbugurire ora mwamenyira matuka igonsi pia saiga mutabwati title deed twamenyire lakini amariko naro na ndi ntwana kuumana nundi konya wikali ngake ya moibori nga saiga tomete bona maskara yokoro kinga saya ngoito naro ndiogiri tana ko bokende gita yoro chukuru mugaka aringe moyo bakosirire nje mato buri mubo nubwata atabiara igo ochire kubaruani bona mwakore kurunyamira kuiranira senka yabo ogima bwao buna kawaida ngakingi kiachi kiaba nchekero na iranire kurunyamira twachire twabereire gaiga twakiri rochire bakasika iga omborire ngarineti kwangire kurua sobore mubwana ngio koriga iga ntenga kira kirie na bwato umwana umocho koroko bako pasi nga ari ni nyimbo iga ngaimoka ngabeka umwana ase ngabora akongesa no umwana koboke ko era bwate nyimbo gakumbori korwari agasoka kubuta butorie nyaruka yane chinyimbo pasi akataka kumwaka kuru mutugoro ngaira gutange nyimbo irie kangaka okoboko na bangumise to okoboko no mogongo ni ngumiete no mbono bunandiga no ekera nguchikukwana ngangukwana na igwige kuba bururu kaumisa bakenyaruka yane omokono manyinga gasokere biara bucio pasi nyumba chiane riri buna asiarire bine bintu kosembintu kiasiarire biango seta bakanga borango sambe runde nyumba karanga tigandi kyo bokonyi kuchirugura abu ndarati mukyo bongake igo nyombe bunere iganja arenge boyo nyumba eti yarenge boyo kama bati yarenge buya no naje kero kurigire na bokorange bintu getembi tegete igo no koro kinga tete ko basambera nyomba gusaba siarire bintu more nyomba orocho tubwatiro toirire chera twarusi wechera ni nyaruke yane nga twamurwani ri orocho chirgo torwani nando tubwatiro toirire chera pasi ekera toirite chera ntuga tukare chera ntu twabwato kiru twachire na litogo chama na konyorange enyumba na kibono yaba iga binte bitegete gocha gesieri buna mabere kai ngeke kerega togochikorige gochikera maigoro hapana umuntu je gari gocha gotosambira nyumba tokama koimoka na litongo rweta tokobora nga baminto baito twachandikire nga ibono tokorori gochingo kutore tokonye bagatotebia ya karaberera ntuno ano konyori ndagira negasi obwesibi negasi abana esukuru abana abaseriri paka igonsinyire nga ibozyo ante nga impa echera gankia kubwata kubaira nkimwakolete igato irete echera nga twamurwaniri nande igato umisete una toriga nchitingo nyara kubwata gento keritoma nyete bunande iga igangumisete no nyaruka yane iganye ngumisete akubaruani abanyakinyero mbari kuimoka batanga mwe akaro twagurete ria turwanetie abantu bakongereta asobware bagakongera asobware agatama akagenda igo muntu tayochite gocha eyo ekoro kinga abanyakinyoro igo baramo na baru nechi besa kuba njebona igonde no buwa bo bogima bwane timanyitie se baberete mbwato buwa bakabisa bunande tari torongora torote yo bunande iga goncha ndigete abana bane bacha ndigete timanye tingana na kia serikali era ngonya singe njonje nchandegete timbwa tibosi nande timbwa timaya batulete abachifu mbara sai kwanya gotema goike amangana go abajibu mbara ekero na chitenga nyore binte byane bisale getega na ile toro boti tinyore timonto gonte binga ngieki kerega bwese ngochinde kora gose nini no ni nu aba mintori linga abuna mwarigereiri nje gonsinyire na kingo menye nkeye baito gaki na sinyiru na kingo menya kurumu gakona asirete igomenya tubugima burubu njobono bugima bwa ntantaniri na sinyuru na kingo menya na abana bana baito gaki na kingo menya nseje muroja abaminto gaki mutako mbwatisi mbwatisi gaki abaminto ngonya baito abaminto ngonya gaki na chande kire baito Sarakari, mutako ngonya gaki na kibona na umie iga binto byane byasare kire bobe. Becha iga sambete, emelinga muga togorete amatoka naga Kenya, chingeni chianaga siarire round up esumo mabati osaririe, bono botamero bwane nga imure gaki sarakari mutako ngonya. Sarakari ngonya. Sarakari ngonya baito gaki na chande kire baito. Tindo chie sendo chigochia, tindo chibo sinande tindo chimagega. Naindo muga koneta yo gonde nje buye kabaito amra muga ko gombaro mbaro lakini bono mbali kuenyara gakina boro umuchifu ekero kwanda gosomo tuleti kwanya ko baira matangasa go bate ngaki kincho mu MC enko nyanyasare
response yabonererie mba gontegerera mba igontegerera nji kwanya goiko ngoge ngoikando nji muntu te yogontegerera oroche mbora na buba bigeti chisei paka ma ibinte bibia mari munanini na nini mochifunga bya goroko tomu maraga mancho muligereri magana mo bura ko yakweresa nabara makon serious allegations chire guchasa mu MCA umagwa ward oyuna te biro biriga kumusumbua senke iga somo gako yasira oikabono iga gote matuli kuri sano mu MCA iga reply amangana iga ris nerate esegi ya guchasa mu jonereri nabo igo esheria ne rororo nekere sheria ya biroro yakaba enforced kulingana na sheria wononyo imugeti gitambukiro asama okae agacha kubaita akabaita buri ne kinungu no kweresa bakachikabuneka iko ngumiete bo bakaba ko mbimbete njitiri ko nyara ko ibwata no ne binto roche kuruna agaite tuchugikibere cyari lakini o mu amete tima no roche tini ko nyara ko bwate gendo amagango buka ngukwana ikabaka na igwerege kuba bo ari kuita mbie ko urenge aringi n'abamuragite batatu ichikirani na barobo bari gotosugumo ri no chinyimba go twaka baka chinyimba chikabuneka kera abantu bacha bakongerete ko bware akaimoka agatama go chibwa yakagenda mubwate kintu gekwaro kinga ko baita arenge video nero kwikira boniga kotini bonige kina kino kiye ukwa kotini ekina gatwa begetekere kotini ntoganyete togenda twende gukwanirana mubwate lawyer chiro yanjiro ogusaba kwa bona saba ligireri baito abakuligireri chinse chigankuru kyo goiga kurwa senke yao saba kwane gaki gongo saba nyoro bo maene bwana singinjo na chandikirwo na bana abane bonsi bachandiki serikali endwanirire gaki ngo maene bwana bere mukyokora nje bona timbu atie gasingo kora singinjo buri mu bwana uroche iga eta abantu bakore manje na bamenyete bunenyo ni gangu ikaranza nyumba nasoka na nyoro ndo ndetero bubu sigo nonye no ikore yamo na abana bane barage nje timbu atiga singo kora omugondo na ari kure mana konyera abana bane igairete echa yane na ari gotora abuna konyera abana igasambete amatoka ne na ari ko bwatera abana bane na bayekera kero kende na onirinde lyankonyo umwana ire sukuru bakachinsiaga igakorete igantigete erera mancho muligere mongo na babwatu boro bonge na baide karo kumuligere lya kwana ba kwana bororo sana eire nae utigire no mugako gasomochi mangana nchira boli mubwabwa arenge tomanyeti kwa makanyaro monta okurusiororo mbaya zaidi oiga no muntu ro murai utakire okonya abantu at least bakole nande nabeko nyalekana nga essence mende usende nabako nyaranga bintu rende mbiri straight but rende buno murai responsibility yago uno murai no okonya abantu bago wanye bali wrong no kubaeresa chi procedure chi okore bintu bindi kubwa kubaita nale kwali bagerimo oligerelie kamereli ngikwale ko mateju no mwamisiyo omo MCA tigate nene nsemo ya yo bo MCA atiga no bore mubuga gore tuna tata biara antige menye nkore biasara biane byo gokonya abana bane bali natigire mwancho muri ndego cyane umwana wa yaga umunyaruka oyibarwa netigunere nera tweresa story ya enerelia maite igoro yenke yiga nabo igatweresa ritukirigo mu MCA ko barwani ngakia cyagete ngakia renge because ninango te bali nganera atete kuwaka ete atomolete ga igatweresa makeigo alafu nguchine koleta mu muroe urega iga manya guchikokorera na mumurumu abo monene oyu maete history obole mubo ngaki bole mubo iga bagorete ngaki babere bakomenya ga iga nabo igo uratweresa sobo le zaidi igoro yemechando ya bira senke to enda ndare samalitanga kiguruko Lilian magoma mugaka Lilian mamu mino kwandira mangana malitoga iga otebirenchira mwabere mo kwanga isha senke iga sana tukamange nabo igo na tebanga no kwarenge karo mu MCO iga ko barwani tatebanga yenga kyo maete inka yao ko kina kwa bakabone iga nabo igo tudenga litukeliga mu MCO yago cha kubarwania paka gocha kubaseli kurwa senke iga ngikiarenge mu MCO niga chiteri tugoria ngeria na miss paka minto skuwa iga alengena bambara batatu abwate nyimbo koboko agacha torangeria agacha kubori mama minta maswali ngiwa koro sobori mubwa nege songo tari kuibu ntwara mama minta mwira ntikende gionsi no tuteneine akirete agacha kora mbori imba agacha kagotoita na bangu misto magoka ichara bya nje bina bire marete umugongo oyo agaka mama minta mugongo magoka iyo ano mwana kalengole yo kabere sefa no mwaki nira saiga tutebyango kina kwa saiga because ndo chino manenole na bogo to eresanga isa mwaki nete gocha gochanga kime chando ya birigo kuba weko gosira kwa tatu mino na boigo obogima bwino mwabe bukesa goseli kwino kurwa senke ntumwe twakina ndroje mo chando ndo kwasi se family yeto kurtata gasirete
paka bona mwe msiacha kiri guturwani ritukiria cito guturwani kera ko tugakura abantu bagacha arafu akamauta maguchibuoe kio twagenda mo polisi ko report baskari bagatosea tukagenda Kerenyo kio twagenda Kerenyo abantu batikumana baskari bamagwao atubuate bono muskari we Kerenyo bagaturikira abonte kubuatu kurweri mbana kubuatu bakagware ngami ntogaiga niga salitie chae aganyeta matoke imeteto niga gachete enda gete niga ciaritirio ndumna turi geni ge butamero bitombo ima mtu niga kore ibarua no bitomenyerete bana wa minto akonde skuru abakaniga bachandikiti ekara uciarĩrio gĩrĩ no mwaringi no twaringi akiaringi niga tumeta abantu bagaja bagaja uciarĩrio gotoko baburu ataitukire mukire aseki no ntokumanya amenongo te barenga mubwatire nere mukairu police ritukiria turwantire atu achita atusoera atu abaskari bagacha gutuko sambiri ataimu bwante gutuka polisi ai tukagenda bono ke twagenda ribatwirite Kerenyo bagatwira nyamirerio kana tikina kende tomurwaniti mukarara police ke bona banyakinyoro nkunya kuiburinga kiega banyakinyoro bali kuba support gose ondeta iyo kubarwandira kurwa senke ondetei aseki ntumai twana ingike chango cyane nchira lakini bano bali kwenya kone tukumete ndita tumindale moya ngi mtu na biyo mwemzi yao tokorera gake serikali tokonye gaki ntuko tata kuntora kanya muntu tokonye tubuto mwemzi yone tokonye kumene nero gutosa bintu bitu gake serikali tokonye gaki mwemzi tu achote gaki kumene nero kurwanira gaki chintakana gaki bintu wancho muligere noroche aya wendrete kurwa sekinyore kiga timwatikende komenta wikira samangana yubunarigo ande tumumura wenkeiga nehera tweresa yae kikuruko Samari danguru Boniface nyari bamugaka. yes No seito nona kinere nona nyorwa nje munamanyite seito ndete yombwate nga utatige bona no manyite lakini bona mu MC no atosere ko ruseito bona nje ngumetinga seito erie ire kali nga utatige manyite senge no na nyorwa ga no manyite seito Tete hangi michande iga ngakie chagete naye ngakyo manyita mangana aya mu MC garangereti mama nga no bobora kago chiko moichuru kuroba kaira marieta aye kabande na yede tatwegeti yomzominto kuroba gaikera umongino mutakarangari gwa kotini ngana wateki ikina kyobolemo kuruiga abo abato akumeti mono sana no togwereta mangana ayunga ikina kyobolemo ngijagete bono goikera abo tokamako tokakuminga ikina kyobolemo no kigitana gukwanika kuroba magega bakabono goikera iga ngaki yo murangiriti ngana bo bora kago chikomorika kiranga ni kine kyo mo nabo twategerete gukumye kwebole amaswali ya atari ko araba gwikera bono iga paka bone mechande ye nderete gwikera iga yo gosali gukurwa so bole mu gwaito itwili gosali kumwe kwalenge alinge para igasi pikipiki nero no nyima etemenere tori gotena sam bono na alengo rare keraba kurwani na alenke segasian lakini rende na igweta barwani rimuna na chichanganyora abantu baichire abantu bagusengeragana basangeragana tabakogenda umwe msiyo tamiro chire bwa yo ko barwani ona igitenganyora baitire baumiete sana bagangaronga bataye bono nyagetari tokogenda senge nyenjera baitire uno mongino minto bakagwekera bono igo ona igo bakyaingerikia anjire ndete ya na abantu kanyora mario mono anjire ndete ya bwate ya bakonyi Unto bwanta tokonya tayo. Na toriga tugwetere mechande mengi. Paka wekera bone wekera konganya kurwenge. Na njena wate mete mengi sana. Waitoroje. Eibono iga itaye ya abegeta abantu bakana chago konya abantu. Konya abantu kana chama toga alengo akarabia onspi cha alengo. Ogoto kire into bigo sali utogo chikoboria. Abantu batene na bate abato togo kora kiritogo tayo kuno mu MCA. Abantu abo abanda barabanya kenyoro. Abu abangi abo bono no iseko nyarigana ngurwani wore mu MCA ari na barabo to ko nyarago ba ko nyarago konya senge njo mu MCA ara mo na barabo aba bwate tago chibesa go tumeka mondo tayo seke nyora ge mondo aruta yora go konya isenge njo chijirani jira ko rwe ngumbu ine ya ko rwaga sari abandi na abangi na bayiri ba chikase abo na abo chite ke nyoro ga
bono ncherete yo barayema minjanera seng'encho nabamwabo bono abarasobwamo gotwangamisa korwa ekenyoro omwemisi oyo igonyaga gotegerete bono iga ase ekamereri nki oramotebi egento namotebi are gototigana na oboremo bwaito ere muno omwemisi ase egasi yaye obwemisi chibesa chianyorera gokorera egasi eye yonsi yogwaka abanto na gokora kende yonsi keria kiogosari muna agigerete bono iga are gwancha totigane na oboremo bwaito ari onye na oboremo bwaye na chibesa chiaye agora oboremo bwaye na oboremo atagete agora oboremo bwaye obong'ao lakini obo bonetiwe kulingana na history muno tokoigune na ise tari aro aboneti na ise chisokoro chiaoneraneti kulingana na history muno tokonyebwati na mariko muna arora goteba are gotigana oboremo kera isa arenge moyo na sokoro yane arenge moyo bonsi na bonsi babwanete gokora ebinto ebi bono agotumeka chibesa chiaye gotwangamisa enche gento nare komosaba totigane na oboremo bwaito aronyo no oboremo atagete ande ariyo oboremo agora oboremo obong'ao nyo oboremo abatagete obonene agora oboremo obong'ao obonene enche gento nare gosaba totigane na oboremo bwaito na serikali etobwatisi atonyora obomaene bwaito mwancho murigerete yandete muri omwabo Nyagosira oyo ore muri omwabo mugaka bwenkeye iga era tore esa yae nere bono omanyete history oboremo obo kegima atore ase ng'aki oboremo babonyorete ng'aki muri omwabo atogete gotoka abande bataiyo wikera nera atebe ng'aki amang'ana aiga amoka muri omwabo okorwaniwa ng'aki anyamanyete nabo igo ng'aki baikeire ne procedure babwate gochimotu neririe iga togenda ndare asa mariete ngoro kwa Lewis Nyamweya isoe aiganga njino nyubolira sumogondo oyo nyombe yarenga ande maega atiga bono buna chinga gichuna kaenda nebintu bikona guchenjia mwako minta bwata bangina babiri ona kera bwata bangina babiri agacha agachweri oborimo asa bangina aba njendo ibo mungino moke njumu muromo nne ona iga kera chweri oborimo abangina abambaja batira bamura ninte twarenge bana babiri mbasire ta accidents segari eri agwete na roko daima ona kero bakwo ninjira bakwete bakababuna antu bakwese ngoba kulingana nekegusi na bantu banda abarengo bagateba ngaya oyo taguchigutugutwari no likabasirira monanda basirira samo tiabatugutuamo bakatugutwamo bakainibwa senka yeito ere magwagururari ayo mwaka iragurito mwaka gurito 1970s yona ibote 1977 no ngibuira no nakinira nje narua buna naberu muntu munne nande narua igabonekera abangina baterwa abangina bagatira bamuranyine tuabeira ige chanje arenga abu tuasomamo tuabeira no bwama to buya gocha bono neche ike enjira yako le trimbo geta ike bono muga komintasi kaise njantu bari gutiringa chinyeni chasimikire mata ari bakwambuka uchingu ekero enjira ya be ku murango ya bungwa nyina corona boliti na enjiri ya ticha ensoko nerere mata karo mu MCA ensoko nerere mata na intu no toko nyonsi na kitonga kiego chakaba bantu bakarangirania oyo leisemo ke baide nero rengo muturete ko kumaswali akabuye sirimbe abantu mbachete te around abantu tati timbali kira selisa kama mariko naro bakamanya gote babone enjiri ye ko gende ikiroje oyo na kia gosoka guchiro bakamanya gote babone gintu tokora gotoko yate soke rugoropi na ende gende ikiroje aba bako genda roje na bali bakoreki basoke to genda uchimwa ukanga bano nturi ko genda uchimwa na yesu twarwera kanga ndio toko genda uchimwa gwa gururiuka okay ona tuabeire tuli buya ngamo tuli ntogenderete mo kere njiri yagambwa bamanya goteba ngabono mumanyete ya ntutagite komanya rende nga enjiri yakayaruegwa enjiri yenkwango ekere enjiri yabe kuba kama goteba chiombe chikobogererana babwate chiombe ntwabate chiombe na kinjiri chibutire ngego bekwa baka propose enjiri kayabe kwa 9 feet elimo bwato bwa matobi tomenyete buya chichirani chichirani nkorwa naenda no mwabona ali ranjio na banguru skuru ndi ranjio na ndenge skuru tu akina matole biya gocha naende by then mu MCR no makurengi bona bamurango teba na ba mwa banene yeba bono
ekero twamenya gocha enchera yabekirwe bono chibuti kianda enchera yekoenda yaikaroche naende yatire iga togotira tosoke ojima wao enchera ekaba permanent enchera ino aire baka bono bono aiga ekero enchera yabekwa omonto otenenerete iga arenge acting chief lakini bono iga asire chusi acting chief oyo ari korukunya cheo nyambera cheo nyambera akamanya goteba ng'a nyuma totaragamba amang'ana aya omong'ina nyene omogondo oyo ng'ai are nari omong'ina achete koretwa bono ekero omong'ina ng'ina koraretwa agaikaransigwa agatebiwa bono omomuro oo oiru chibesa chintang'ani momuro oo oiru chibesa echi chia kabere bono chiomba oiru mpaka chiomba onyomeire nachi chiareta ng'ina omo MCA omong'ina oyo ere bakamanya koboria riswa ring'ana kiakoba ekero baboria riswa ria ring'ana kiakoba bono riswa richibundi acha riatoka omogaka ominto akamanya kobekerwa ng'a bono oka omong'ina oria chiomba isato omong'ina oria emo gagokorera enyangi egento kinge rikirengera ase amasaka miaka ki eyio bono ere 1970s tochire 74 78 ya okay bono ga ekero enchera yagambwa 96 ya ekero yagambwa enchera eye bono amang'ana omogaka oria ataigwa chiombe etobwate chieri ibere na eng'ombe eyemo omogaka ominto buna aigete kaiga iga tachieti gotenena akabwata chiombe chiria na eng'ombe eria akabaa chieri echi nchiare masoba noise kobaboria nabo baraitabe gose bakane emiaka yonsi pi baka buna chiacha koera iga na eng'ombe eyio namba eyio ntichieti gokora ki ntichieti konyanyora bono ekamanya koba pati mbaya gose pati mzuri esebare omogaka ominto agacha agasira 2017 ekero omogaka ominto aikasira kumbe yabeire advantage gochia esibare omogaka ominto osirire tabwati enamba ya omogondo oyo bono ekero omogaka ominto atatwari enamba ya omogondo oyo nabwate mapatano buna asire mapatano buna akora ekwerende iga buna akora ki buna omogaka ominto mapatano nara mapatano naya 1970s lirube ni ria 1970 na liriga bamura na mogondo oyo togore turimo bwonsi omogondo oyo ogore twine intervals egochika 96 omuro ominto omwarimu akamenta enusweka Isoya Ongeri nere tatu Isoya Ongeri tatu minto mimi Moso Charo nimemuuzia bwana Isoya Ongeri Moso Charo we bona ero mwenyina Moso Charo nere ise bono mu MCA ere iso mu MCA yeah okay okay tuendelee haya na igo soro chirieta ke muntu Charo ke muntu Charo ingina kuru one barenge ise ngina kuru yeah amo nere tubuli muiga elibwemo na 900 chinga kicho yes mwaka 1970 tariki 25 mutinyi 10 1970 yes naendo mwaka minto na chomenta aiga bono nande gato iga bantu bari iga chisikina tulimbara ondali turungi na Joshua Mochengo Joshua Mochengo na Kiraso Suswa na James Mumanyi bono basaine tigata resarasini Mumanyi by then mwako ine na rolenge so were guchiri kurumari na rolengo muturetie ngaki tare sarasini mutinyi 1970 banya ndo siringi 100 kiro monto bono ekero yaikiro munino yoire chombechi akorera omogaka oyo nyangi eringa chiebe bachire baikire baoneirie mumuro minto bono wenyombe ndo mono mwari sikunyu malogorari ensueka bono ensueka eyo mwarimu oremire mwarimu no are twachire buya gocha na bamba menyete na bamura bande mbaro bateira lakini ndende kanyore bataragacha na bono ga igo ya igetia sama uga muinari no mumurondo orenge barenge babira bono kero yaikira 2023 musubati oyo koreterwa kambali geteganga chi atigarite na mwate chiombe aiga bono ni mata ari ese chai bono 1978 aiga bono mwaka oyo orenge gati igaimo kona rio mwaka minto turocha mate chiri buinye na 500 ege arenge eke ya monerobo yabwate chai bono chibese chekera mwami ati chibese chindi chatigara akamanya ko mwe ng'ombe ne mori
na ndama yake ya bagakurana muntu naro ko jinga original copies cia mang'ana Original copies aruchiri chisa twetinga yale noje bese muntu naro atenge binte biga nabo muntu arenda alike bieka vinte bitokurika bike kyana ne byara bibekira bunenga kiyi nenga kiyi ndo che byare binge sana na igoro chenga kiyi bagambie bari kurikire kapon bono nyangiri tichithiebe akamenya gucha bona amungi na nyene bono ngino mu MCA agacha agachiro mwalimu akamutebi nga bono inte temba inamba yes ekara mutebi atagite kuba inamba akamaka mutebi inte gitongori besuguri no borangeti njengoreki chengo bwato bwatukire mwaka minto takora kende akarangiria umumuro ngiri charenge akamutebi igwo umumuro neta akora kende akagura amarangeti akagura n'ikisuguri cyengi kinene iyo kikaretu kare charetu chaika umongi no ribone ng'ombe njagore twari gucha kuira ng'ombe yari ngimwamu yes bago chigoike ng'ombe nero yendugu yane akamanya konyora ng'ombe liere noru ande yari ngiriye akamanya goteba ng'enje neyenko ironye tinko ire rio ritayo koraki rio rio tugutiga ndio mwako minda agateba singi chiarenge bwiri bwaye agateba no mwana ino yone kero bwona ne yane inuira nimanya kubamba no mwana ngana kitokoraki na kitobunji kitoko bangana bakaire ng'ombe mumuro mwabo mu MCA yo mu MCA ko bwati nasira nero nyomerete ng'ombe na ina za nyomete ko kwende na ng'ombe liere nero bagukama nero bakore tiriare na magogwa yeba bono ikamanya guikira bono mu MCA na chobe numini kumbe ere acha agete segi kare tutakore tiki oinando lengo mo tutamanyeti oyo lengo moke bono beire apeli mukaya musi bono beire enomini ngakiria nyagarama akababu nomini yeba era gachakire segi yao kera chakire segi yao bono ko rwe nomini akana kogendo kuna gokore bintu bono tutocha gwikira naki ngabwate taitoditi osoire ru muswati ngakorete trespass ngaigo mondo ino yoye muswati bonera apwene to soera gusata bono asoera terongi paso ninda atebe kiagera muswati uyu tari munye no mugondo uyu abangina nyene no mugondo uyu mbara abangina babere bonsi no bari ati abatai ya na iru bakari senja maruira na nini amura bakaya ngati baberanga banyora no nyendi ogori ndirangi bono aiga mu MCA imukire twakorire kina asoera tu muswati uyu kozi bono nabo kerongo ibori umuntu asoerete tari ero munye asoerete the wrong person oiga bikira ati abone singi nja musoerete kina nkoti kiarenge nori asoerete ntuto kagenda koti yaro tu agenda koti ibadale no minigo se bono tu amochoriro bairo mu MCA naro mu MCA 2023 bona agoteba ngo mugondo no yoye abwatete itodi mugondo mamo mwabo mwete bona yento kyo chagia to sinyangelinga ki umugondo uyu ngaki okoretwe subdivision umugondo yakara ko subdivision nyombe chimoise kurigera litari bono chagacho ne chinyomba chia beiro ngaki entambe sana ndi savia sivachiti naki asaveti umugondo uyu naki bakorete umugondo uyu bakaena na chinamba yakara bakoena na chinamba abantu twarengo umwaka uri orite muinari akoro kumoga iturungi uri achitukura ari kuri nyuma tura ona gukire mungo nero gure tarari tuntu gure tiarari nero bwate deito nero na ire deito diti na vinde vions kabiko kore kana within the conference no hotore lakini tuntu kore diki bosi no ne chombe chekara tia we fail to understanding aba savia aba bachite eba saveti botu mugaso yarengi ekero bari kuna gusave ikinyombe chimba chiroche gusa aya no mungi no yebona nyakone ri umwalimu minto tukuwe bori amaswali amangi sana nao neri umwalimu minto abana bairi skuru okorera muchando ndo yabwate nao neri umwalimu umungi no ekera ko yena no mugondo uyu nakainyurite nga nao neri umwalimu cyara mbarikira nti no mwalimu amapata no umwalimu no ara kwise kurigira ngaki na no mubambiro ari ngo mu assistant chief iga troji yakoro kunga Nyang'au. Yeah. Nyang'au you nero ngo mu assistant chief by then akabe chief pakulitaje no. 1973. No, 96. 96. Oh, ene ID number 96. Bono abantu no babigete bande byaboga kabisa cyo witness. Abasaitimba ro abande basiri. Lakini mbakorete mbaro. Okay. Noroche endeke gaonete before the assistant chief. The local authority was present. Bona se taito diti yabwate. Cheni gesale musenere. Cheni gesale musengina.
ngina ino MC Usoko soma igurabu mimi Jane Gesale na watoto wangu uko kwa MC Alimi na familia nzima tumekubali kuuzia Bwana Amos Nyalibo Isoe shamba letu ekari nusu kwa bei tarehe 8 mutinyi mutanga 1996. Yes, these are the down payments yo mwalimu akoreta kerare ukirie gwirende akirie to mugondo uyu kero mwalimu akirie mugondo gatigara ko boyu mwalimu aigane kerachi gukura kerachi gukura mwalimu bono tarehe 14 bono mutinyi gatano igari tangani yaringe tarehe 8 mutinyi mutanga 96. Yes, bono agacha gukura tarehe 14 mutinyi gatano mwaka uyu 1996. Yes, okay bono enga kiyo MC yarenga omoke taringe gusaini document MC anyatinka manyeti bobe aibo igaro omonto 1980s bono ekero twaba lirube liachire twachire kotini kina yakorirwe bakamanya kurusia judgment in judgment bagoteba iga umusubati oyo tamanyeti umugondo uyo ni chieka ile ngore egento kyo chaya kongerine ki na kiba chete kono ole taito DTA nturu twabeira igo miaka yonsi ko 1970s paka bono iga bakanyebagana no tore ntumanyeti paka yaikire ngabono iga MC abwate namba ngomondo no yoye omogondo ori omwalimu agorete bwonsi no yoye mondo ngobori arenga ngakie yonsi nkino motari kurigiria etaito DTA bono kumbe yarenge injire yamo yokoria yokubai time ikana konga tukaratiga toegento gete na mwako mitu tari estimate okubana abaete ne bagwita bambaitabe na ndi ngakiri omanyete njira abantu baigwana ine njira bamenyete nturo chese itondo gurari ntware gocha komenya busaigo ngatu amenyire ko monto roche miaka yonsi bino menyo bo monto borio takoretiki ko monto busaigo miaka yonsi pia chira 54 bono koje bone ya ikerete kina ngotikere kine kiana chirungu musubati oyo tamanyeti omugondo oyo ngana kyongana musubati oyo tabugati namba ya gupima chae yarenga igatura yamanya goikerana ki nga MC agateba nga mama mwabonero musubati oyo omugondo abelere kero mwako yakwa tugutusoba atabugati asauchi mama mwabona ki areko mo omugondo akamwaba kagaje mumuro mintu bwagaje tinyombechi yego okay na abana bano banyorwa musubati yajete kare busa abana bonsi na abanyora na banyorera mwaya yego na abakiniri mwaya bakabona muno mu MC yakirenga bono nga trespass bono mugondo igaeta abantu bagwitini abukwa igwete barengi kurigereria kagoitwa abantu abana bakoremo abaete balime na bakoremo bwo musubati yaso musubati yari koremo bona abaete balime haya ntuwa etuliro bakubise koti tabasa gukuna kende pake masakara naro pake kina kere bono ntuntu maeti ngere ko mo MC chiko kya gutumia liribu na twaruye koti after a day yari mugondo nekitinga chikolema kirase tikitu tukabeke kina se court of appeal kina ngenderete to musubati bono bakamanya komo abona asigete nari timaeti nenche nasi ku understand sakare nenu nimboro kimuririgereri status quo ebatebete ngo musubati yo yabere gwithini munariga nga nuri arime bona kero agoteba nga arime we fail to understand na ki ari go chari mu mugondo yaba twabere for 54 years nga yera iterete gatebeti nga bakikina kiaerire ari mugondo akurima aeta abantu egente kina bageta kongerete etezodi timuneche dento manyiti yego wa na ina sa kumurwani korwa teba ngumuswati uri akwenge changa ngana kabwate pictures chia deni ye changa musikuri uri saya na ina sa ko ni maruta ikorole kana na kiali muswati utana kwenga maruta na okoraki bono ngino yo no tutaramanya taracha twerese neki ali sina eto musubati uri angana bono ante gitaru mwancho muligeri kwa bwatire mangana una twa kwanda sike kigetambe bono inubune family
inkibono mwamwete gokora nabo igo ng'aki motagete kũbaiteria omosubati oiga anyora aki aye korwa ase omochi oiga sabere gakomenya amatuko amange gose mwancheranire ng'a bono chinguru chiabaereire moirane ase ina ari moino momero ntorancherana ekiagera ekero ekine kire koti igo ntoranja aya nyuma totorachi kogenda abu nachetaka barwani ekero abarwania nachetaka akagenda akabwate bitiri akabastaki ng'a bamorwanire ekero okorigereria basubati aba mbarwania omo MCA nobate ngira kajiko bikubarigereria ayige sagande kingo muneri mutaramorora ng'akia naende n'omusacha bona agotenga basubati aba bamoitete igora ekina ngotini kere twarenge ekoti bona ige bare bondi abaron bondi isiko n'abanya kurwani kuna barabuo mbachete bakabwate bitiri ikiagera barabuo bachiritwa no hachite kubarwani amoro chubwa isekari no abarwaniretia no abaitireta naenda asa kiribu kari moise kurigereri kuna chetene nyimbe eri buna gochaka ng'esagane omanyete oyo moko omonto ekeroro moisimiwa ochake moko omonto ng'esagane ngo korande ki amaye gochaka kubaka ekiribu kiri ekegete kubutora lakini kworo kikire buna akorete ki buna chagete from the beginning bona into kero kitwara gotebangeli na ki ekina ngotikire ekina ngenderete ekina kende naende bono kire koti ne kabegete na ki bamurwanire ekimwa barusirite bondi ya 10,000 barusirite bondi ya 10,000 okay bono nde kwalibaga lio moelio gocha se camerage sira buria ngo e community n'abantu bandi bansi bari bamaita mangana erichiko nabo igono ene serikali ondo kuligere chinse chigamba konyi kyuragani gocha senke obokonyi bwokandaga nimbulinga obumaene botoke akaro obumaene bwatokire mbotusubore nabera atoke bono maite kine kire kotini ntu ari konyara goteba ng'aigwa gusitutebe naki lakini gocha kurwani omoburaka no mwana oyo munyaruka bwoye egende kina bokiarengi kia matarau sana lakini togecha aya na intu togeke itogateba richi kondiro otwamwete ng'aya bonte tubwatiri chiko bakomoeri na nyasaye nero uri iguru naruche na baburaka nero kubatinya mariga tugusaba ng'a umonene nabato kubwana ndi nabato lichibulia mangana okay timbwati kene komenta ntote mekurigia mu MC hande ngwika tori bakasa ase gitakia tubori ng'anto nyoreri baga tukwani nere tomo right of reply akwane gore mangana aiga because no kora story side emo totara we side yende nere bate benki bamanyete iguru ya mangana ai igo togenda ndaru mancho murigeri kera mangana ngo nyabwatore obwene butoke because nto gwanja gusi mubura karwaniwe ase right yae ande ngote barenga no nyasaye baburakana chintakana banyasaye oyo wacha gicinye iki chintakane na baburaka na wingo kolreki omoche giyo monye bono timbo tikende komenda kro asa nde turatara asa iga mochi bwensi elitora asa iyo asa iga omusubati yo yigete mu bagoro rori iyo kororo bagoro awosa muto kororo bagoro bakoro aiga no ari kurumano chakati aiga babuna haba igora ke sekwende kogenda aiga bono omusubati yatirite no mungino minto achwerete abangina babiri aiga gochakira orubagoro iga rogaita ari chainere yarenga ari kogenda aya orubagoro kurumuino no mungina nyene omungino monene kuri side ya moino mungino monene ominto bono potato minto nero atiri kurumuino bakera igo nere na rusiriopi bono teiyo ekwende yonse yasamita itoditi yamangate nkwayerora na logora yebwate nusueka aliaso orubagoro chakira yo marabaya mabariria baguchiariga nusueka kuchirogoro nero umwarimu wa burendu guyane bwe nyombe nene enisueke yaro ne yaye bono yo bobonde bwensi gochiana bwo mwaka atirita abangina baye bono musubati yo kung'anyigwa bagoteba ng'atamanyeti igoro yene mugondo buno ng'ana na nini omorari nkobori eno enekera kwanyumire omokungu tori komoreta ng'atiganda apima omogondo magotebia omogondo ng'aki ong'ana omanye oyo nomoretwa atamanyeti abangina nyene abangina mbamanyete omogondo bagorete buno ng'ana naende be explain further
Muna kibache ta saye kiagera ntuntuli bairi ba. Bona chiombechi, bona bona chire. Chinyombe chire igo emumura eri mwanyina. Igono. Na ndi no chikira mamu na bache be bagasiare kibasiare. Obona tusinyire nga ne azidi. Ne kwende na mabati tro chimuna onchukira. Mabati ya onchukira eri. Chiomba bona bona chire chino chimuna chiekira. Ono che emumura. Ya. Kebuli kibekire. Ndero baigora moinago. Abantu konya bagutachabia. Mwata igora enchire igamo bati atarenge enchire. Mabati atarenge. Wancho muri na bokurigereria. Kwende ya ingenda. Engene entongerege sialira. One kwende ya chedo sialira tro chimuna ya onchukire ya mabati yanse usalika. Okora mbaga sialira tigende. Ne azidi ose chumbi ndokoma. Okay. Ya. Sawa. Yatsoke kuchia kutora kumate. Aiga gochakera eria kona. No che bitu kibiri ali. Ine mete yarenga gotirimboka kogenda gochiari pake kabeta mate. Mete yon spiga na jete. Aiga iga gotirimboka iga. Mete ya kanacha. Baka mate. Akaonia. Mwemzie. Aya amatoka arenga aigo muswati yo ari gotuyekera na abana munada bwati omwaka na nini. Agakenyera ansepi. Agareta abandu bagakenya piga. Chinyeni chiarenga agasiare round up. Lakini gitisha kiari muno kiroche kire no mwiga. Asa yema. Asa ine gitisha kiarenga. Echa yenga yarenga mwina yeli. Na batoka ndo chiyo. Echa ine ere yo. Ngagite ngwara sevi gicha. Echa ye yarenga ke monero. Echa ye. Ko yasime kuno mugako tangite kugora saya litangani kabisa. Omugako oyo. Igagorite gochakira. Agaikande katika bere mata alingo kwaro kiande. Bona yese na chane ya alinge yo mugako oyo. Kamera no yo njira ya alinge gocha. Muswati ya losare compound ya. Kamera ito na beko ligere paka mate. Bona isukuligere libuna ali mire iyo. Igo bono ga nero begete gusina banda bwate baterete babe. Abanda ete bali mite babegete lakini okolema nero limite. Okay. This is now the second round ba kolema. Umuswati yo yoro chatigira kanda kumuna ka compound ya kukaliga. Mabuka muswati yale na abana muswati yo nero ole kole kwere ndoro turugo chakurwa 1920 paka bona iyo bono muswati yo yino baba mutigirita kanta kugo ngai nero te status quo tumausunga kyale ko warioka no muntu ole na abana nekina kegendere nakina we can't be specific ngai ndiye koera Bono okay. Igo muswati ya anga muno muntu nanchi tabere ga boniga nanchi tabero ere bono kulingana ne status quo yugo sebuna korte kwende gebetererie singenjo yaki ta kunyara kokore kwende bono bintu byaje tugusiarukirama bona kiasi nyetunga gongo chagochiro mutukonyitu lakini nanchi ko bero nanchi ko ba aso kamuchia ko nanchi ko ba saka muchiaka lakini bono gento kiare to bua bana kero babua tu bairu menga ba murwani na ende kwende gasiarukirama bono bakamausi naki barasa mbere nyomba bono ikaro kinga security yakorire ya reirens right mwancho muligere bono tiga tukore kurwa saiga aiga no mu musbati yo mwancho muligere bune mu rocho muchoyu mo MCA ne nyombe elira agubuna nazumiriga ali no mu MCA mu musbati yo nere yerega ndete kokura ngende baka mu MCA oli aruguralia ni next mo mu iga mu mrumu abe nero mon oyese chombe chia ejire kanda naga mwabo mu MCA okay tiganso ro mwancho muligeri mbapo uliri baga gosento kwane bakwanga no problem kera ntubone gasi tubakatoriye reply kurwa sense moyende imatigen ton comment kurwa saiga enyorkia bombere ke gotoka imeya magwago ward imeye constituency ya North Mugrango se county ya Nyamira no to koraga usit kulia lero lakini nko so atole mu MCA galia era tutebinga ayaye naragia to chianda